¿Gusta Buenas tomar tardes. gel? Sí, gracias. ¿Gusta agachar la cabeza y le voy a echar sanitizante? Gracias, adelante, toma asiento. Muy bien, buenas tardes, me presento, soy la doctora Brenda Carolina Castro García y yo voy a ser la responsable en su proceso de salud de enfermedad. Dígame, ¿en qué le puedo ayudar? De mi panza. Ok, bueno, ahorita vamos a inspeccionar qué sucede con usted, pero platíqueme usted cómo se llama. Mi nombre es José Daniel Castro García. Ok, edad, Tengo 23 años. nacionalidad, Mexicano. estado civil, Unión libre. la ocupación de usted. Soy albañil. Ok, lugar de origen. San Pedro Chaucingo. Ok, dígame su domicilio. Nicolás Bravo. Sin número. Muy bien. ¿Alguna religión que usted tenga? Católico. Muy bien, hablemos un poco de su familia, de sus antecedentes de su familia. Platíqueme, ¿su padre vive? Sí. ¿Padece alguna enfermedad? No. ¿Su madre vive? Sí. ¿Padece alguna enfermedad? No, ninguna. ¿Cuenta con hermanos? Sí, una. Ok, ¿padece alguna enfermedad? No, tampoco. Ok, otros familiares como sus abuelos paternos, maternos, ¿se encuentran vivos? Mi abuela materna, nada más. Ok, abuelo paterno ya no, ¿verdad? No. Ok, ¿se encuentra saludable su abuela materna? Dentro de lo que cabe, sí. Muy bien. Hábleme de un poco de su infancia. ¿Padeció alguna enfermedad en su infancia? No, ninguna. ¿Ha tenido intervenciones quirúrgicas? No, ninguna. ¿Es intolerante a algún medicamento? No, tampoco. ¿Alguna transfusión sanguínea que le hayan realizado? No. Ok. Ok, continuamos con sus hábitos personales. Platíqueme. ¿Cuántas veces se baña usted? Diariamente. Ok, ¿cuántas veces acude al baño? 3 veces al día. ¿Se lava los dientes usted? No muy frecuente. Platíqueme cómo es su habitación donde vive, cuántos cuartos, cómo es el piso, el techo, cuenta con ventanas. Sí, es un solo cuarto. Sí tiene piso de concreto, tiene 2 ventanas y una puerta nada más. Y pues nada más es un cuarto de 6 por 5. Muy bien, ¿cuenta con todos los servicios? Sí, Ok. ¿Usted padece tabaquismo? sí, sí tengo. ¿Cuántos cigarros? ¿Cuántos al día? Me fumo una cajetilla diaria. Ok. ¿Alcoholismo? No, Platíqueme cómo es su alimentación, con qué frecuencia, cómo es la cantidad, usa proteínas, carbohidratos, usa muchas grasas, pocas. mi alimentación es variada. Son 3 veces al día y trato de consumir de todo un poco. Muy bien. Usa bastantes grasas, pocas. Poca. Muy bien. ¿Realiza deporte? No, ¿Escolaridad con la que cuenta usted? preparatoria. ¿Tiene toda su cartilla de vacunación completa? Sí, ¿Trabaja? sí, ¿Diario? diario de lunes a sábado. Ok. ¿Su pasatiempo favorito que tenga usted? Jugar fútbol. ¿Cómo son sus relaciones interpersonales con otras personas? ¿Es muy sociable? ¿Es conflictivo? Soy bastante sociable. Muy bien. ¿Actualmente toma fármacos? No, Muy bien, vamos a continuar con un poco de exploración física, ¿ok? Vamos a continuar explorando un poco de su corazón, a ver cómo se encuentra, ¿vale? ok. Voy a tocar su pecho, ¿ok?
Muy bien, se encuentra muy bien, se encuentra estable. Muy bien, vamos a continuar con la exploración de sus pulmones, ¿vale? Vamos a ver cómo se encuentran, cómo se escuchan, ¿ok? Ok. Va a inhalar y exhalar 3 veces seguidas, por favor. En el pecho le voy a seguir inspeccionando, ¿ok? Voy a Ok. tocar su pecho. Está bien, se encuentra estable. Pero Ok. vamos a continuar con su proceso de salud y enfermedad, ¿vale? Por ahorita sería todo, gracias.